Kas teie usute Jumalat? Vist usun, vastas Indrek viivitades. Kus nii vist, küsis Tiiusk. Kuidas saab Jumalat vist uskuda? Ma arvan, et usun, parandas Indrek. Kus te siis veel arvate, kui te usute? Nüüd ei osunud Indrek enam midagi öelda. Muidugi, ütles Tiiusk üleolevalt. Sellest ei võigi te veel aru saada. Asi on nimelt nii, et kui usud, siis ei arva. Ja kui arvad, siis ei usu. Ütleme nõnda. Teil on mingisugune puutükk taskus, sest teie usute, see on Jumal, kes on loonud taeva ja maa ning ka inimese. Seda uskuda on üsna tühine asi, sest inimene usub veel palju suuremaid totrusi. Ilmas polegi seda totrust, mida inimene poleks uskunud. Aga kui te tahaksite arvata, mõistusega oletada, et kannate taeva ja maa loojad puutükkina taskus, mis te arvate? Kas seda võib? Ei või, vastas Indrek. No näete, uskuda võib, arvata ei või, tähendab. Uskuda võib rohkem kui arvata. Usk on suurem kui arvamine, kui mõistus. Sellepärast ei või rääkida usust ja arvamisest korraga. Usk ei pruugi tõsi olla, aga arvamine peab tõsi olema. Muidu ei või arvata. Nende siis. Kas usute? Või arvate, et usute Jumalat? Mis te arvate? Ma arvan, et usun jälle see sama, hüüdis Tiiusk. Teie kas arvate või usute, aga need kaks kokku ei hakka. Ma arvan, et usun, vastas Indrek. Tähendab, teie arvate. Rääkis Tiiusk. Aga millega saate oma arvamisi põhjendada, sest arvamisi peab ikka põhjendama. Aga Indrek ei julgenud oma arvamist millegagi põhjendada. Kui põhjendada ei saa, õpetas Tiiusk, siis ärge arvake, vaid uskuge. Loogiliselt rääkides peate ütlema. Ma usun, et ma usun. Saate aru? Saan aru, ütles Indrek ja oli üpris rõõmus, kui pääses lõpuks minema, sest see esimene õpetus arvamisest ja usust ajas talle peaaegu hirmu peale. Kosmograafiat õpetas vana professor Piip Kruhnin väsinud ja auku silmadega, mis hakkasid särma ainult siis, kui ta sattus paralaksile või valgus aastale. Siis viis tema kondisesse kätte tulla niisugune jõud, et kriidi tükid aina lendasid kirjutamisel või joonistamisel. Temal ei olnud suuremat rõõmu, kui kutsuda õpilased õhtu hilja tähise taeva alla, vahtida nendega ülespoole ja seletada, jutustada ning pildude nimedega enese ülja. Kui nad ükskord jällegi seisid professori ümber mäe nelvakul, jälge all liinud uledel virvendav Sigri Sagri peakohal särv tähtede lõpmatus, hakkas ta neile jutustama linnuteest ja udukogudest. Ta rääkis tähtedest, mis tormuvad pöörase kirusega otsetat meie sihis, ja teistest, mis emalduvad meist samasuguse ajuga. Neist viimastest oli tal nagu kahju, sest ükskord võivad need kaduda ilma ruumi lõpmatuse, ning taevas on siis üks täht vähem. Inimene võib-olla elab alles maakeral. Tema võib-olla on oma pilksilmade võime tuhande kordseks üles tõstnud, aga kadunud täht ei leieta oma timite. Inimene elab, aga täht on surnud. Aga kes võib kinnitada, et on olemaski needki tähed, mida näeme? On vaja sajad ja tuhande aastat, et valguskiir jõuaks tähelt meie juurde. Mõistate, mis see tähendab? See tähendab, et kui ühes Jeesuse Kristusega suri mõni kauge täht, sest ka tähed sünnivad ja suuravad, siis võib-olla võime näha
tema valguskiir alles täna või homme õhtul, aga võib-olla alles ka 10, 100 või 1000 aasta pärast. Nende võivad liikuda ilmaruumis tuhanded ja miljoonid tähed, mida meie veel ei näe. Ja võime näha tuhandeid ja miljoonid tähed, mida pole enam olemaski. Kogu linnud tähed pole ehk muud kui meeltepeetus. Pika ja kõhnana, ette pole kõvara sisiste õpilaste keskel. Kagunud palitu krae ülel, käed täskusest pakkane oli vali. Kui ta viimaks vaikis, küsis Indrek ja sisis otseta ees. Härra professor, kui ilmaruum on nii lõpmata suur ja igal pool on ainult tähed, tähekogud ja linnu teed, kus on siis taevas? Vanamehe pea tõstis nõksetades kõrgemale. Külmas kagunenud huuled püüdsid nagu nukralt naeratada, kui ta vastas. Üle 30 aasta olen otsinud, aga pole leidnud. Nüüd olen vana. Teie olete alles noor. Otsige, ehk leiate teie. Mäelt alla minnes eraldus Indrek mingisugusel ettekäändel teistest, sest tal oli tungiv tarvidus üksi jääda. Ta tahtsis kõnelda ise endaga, ilma et teida keegi selles eksiteks. Tähendab, ei ole. Ei ole midagi. Ei ole kuskil midagi. Ainult tähed. Tähed, tähed. Aga kui pole taevast? Kus on siis Jumal? Kus ta on? Kas on ta üldse olemas? Indrek oli juba ammu aimenud, et teda ei ole. Aga nüüd oli ta selles veendunud. Õige, sellepärast võiks kõik nende sündida, nagu on sündinud. Just sellepärast. Nüüd on kõik selge. Muidu oleks võinud ehk Ramilde keelada, sest kes peab siis elama, kui mitte tema. Aga kui on ainult tähed, siis on aru saadav. Tähed suruvad ju isegi. Mis võivad siis nemad surma vastu? Ainult valgus jääb veel pikaks aegs, nagu Ramilde nimi või mälestus temast. Kaua kõndis Indrek pakkase särvede tähtede all ja sonnis mõtetud mõtteid. Aga kui teised õhtul magama heitsid, istus ta laua äärde ja hakkas kirjutama. Ta kirjutas ainult, võttes kogu kõik oma loetud ja kuuldud, kogemusis tekinud tarkuse, et hävitada seda, kes peab teadma ja nägema kõik. Kirjutamisega kasvas vaimustus, paisus hoog, nii et ta lõpuks ei kõhulnud surutamast. Mina olen esimene, kes annab sulle Eesti maal surmava hoobi. Mina olen esimene, kes julgeb karjuda. Sind ei ole. On ainult tähed, tähed, tähed. On ainult lõpmata ruum, kus eksib surnud tähtede valgus. Kus sa oled? Ära täielu surnud tähed. Anna eksivale valgusele tema ema, tema lähte tagasi. Tee närbunud lõhnast värske liil. Tee lõhnavast nimest elus inimene. Tee, kui sa oled. Kas kuuled? Aga sa ei tee. Sa ei ole teinud ei see ega teisi maailma. Sa lased kustutada tuhandeid ja miljoonid tähe. Milleks? Sa lased surra ainukese inimese, kelle sa oleks pidanud elama. Miks? On ainult üks vastus. Sind ei ole. Sind pole olnud ja sa ei tule. Ta härdus ise oma sõnadest ja nuksus kummali laul. Kui nüüd oleks Jumal käed tema õlele pannud ja öelnud, noor mees, määratan kõik sinu surnud tähed ellu. Ma annan maakerele kõik tema saurused tagasi, ainult sa mind usuksid. Siis oleks Indrek talle vistitsi vastunud. Armas Jumal, mis ma teen kõiki sinu tähtede ja saurusustega? Sest ma ei armasta meid ühtegi.